Stigli smo na keynote i niste spremni. Super, predivan osjećaj, redak vazduh. Ponedeljak, Redmond 2025. godine. Uzeo sam svoju akreditaciju, evo je, vidite. Došli smo, Stefan, Milan i ja, ispred ovde zgrade Conference Center. Uzeli smo akreditaciju i sada idem u svoju zgradu u kojoj će biti za danas najveći broj sadržaja za temu koju ja pokrivam, zapravo Microsoft 365. Završili smo ovaj prvi deo, sad idemo ka tamo. Ovaj kompleks pokazat ću vam, ali ima više od 100 zgrada Microsoftovih i sad nam je trebalo 20 minuta da dođemo do ove, a sad nam treba još 20 minuta da odemo do te sledeće. Pokazat ću vam malo kako izgleda ovaj vibe cijelo kompleksa. Evo su Stefan i Milan, javite se momci. Ćao! Ste uzeli ovaj, kako se zove? Tu je. Badge. Tu je. Sada idemo do zgrade broj 92, da vidimo što se radi tamo. Evo da vam se javim iz Visitor centra, evo ga ovde, svašta nešto ima da se kupuje. Ja sam pazario takođe neke jako zanimljive stvari, tako da radimo unboxing, to je Surface Pro, koja nema da se kupi inače. Još neke stvari pa ću vam pokazati šta su. Izgled zapravo kampusa, pa evo da vam pokažem kako izgleda kampus i šta se sve nalaze, vidite ovde su neke male zgradice, iako nisu zapravo male. Ovdje je ključni deo kampusa. Evo ovako izgleda sve. Evo ga. Ovdje imaju ovaj jako zanimljiv most. Pokazat ću vam kasnije kako izgleda uživo. Ovdje se nalazi taj store Microsoftov. Ima jako zanimljivih stvari šta sve može da se kupi. Ovdje sam jedan deo stvari koji sam hteo. A onda ćemo u narednim danima da kupimo još nešto. Za sve ljubitelje Xboxa, također tu su Xbox stvari. Evo, testiram Osmo Pocket. Test. Da pokažemo kako radi. Tu smo sa ekipom. Stigli smo na keynote. Jedva. Vodili su nas kao kometa. Da, ali realno dobro su organizovali. Pazi ovo, dali su nam narukvice. Oni su napravili zmicu. Na kraju zmice stoji osoba koja ima blok na kojem piše kraj reda i onda samo krene. I sad ću vam pokažem koliko ljudi je ušlo za časak jedan. I evo, sve kreće na vreme, u 9 je, sad je 5 do 9. Ovo je sala za keynote i ovo su sve MVP-evi. Sve u svemu, da, ogroman broj ljudi, to je strava. Mislim da ništa sa keynote nećemo moći da snimamo, tako da zabranjeno je, precrtana kamera, ali ne veze, možemo prenesemo vibe. AI je kao tema, tako? Da. Sada će u ovoj sali biti keynote, a u ostalim salama će biti streaming, pa će ljudi moći da prate tamo. Još sam pitao nekog lika koji je zaposlen u Microsoftu, sreo sam ga tamo u onom centru i pitao sam kao nekad ima kao stvarni pravi keynote i on mi rekao da je zapravo ova sala gdje najčešće Satya drži kao neke govore sa zaposlenim i sve. Ovo je trenutno sad možda malo manje bitno. Posle će Stefan Đokić da ih vodi u obilazak Posle ide pravi kontent. Završi se keynote, kako ti utisak? Fenomenalno, ono što će se desiti u .NET-u i u samom Visual Studio sve vezano za programiranje je fenomenalno. Nemamo pričamo, ali ćemo prvo dobiti informacije, tako da ćemo testirati sve. Programeri, .NET developeri, spremite se. Niste spremni. Jedna od zanimljivih atrakcija ovde jeste ovaj wall, ovaj zid zapravo sa imenima svih MVP-eva i onda se nađete ovde i slikate se, uvijek atrakcija. Što će o tome što nam treba svako da nađe, a ja sam gore na vrhu. Aj, probaj da me snimiš da se nađem. Gore. Gde si ti, si naš ti sebe? Jesam, naš sam, s obzirom da sam Stefan, skroz sam dole što meni zapravo odgovara. Visine, naravno, ne moram da skakućem, da se nađem gore. Neka stoličica. Evo ga Milan. Milane, moraš da kažeš kakvi su tvoje utisci sa keynote? Utisci? Najviše sam uzbuđen zbog AI integracije u Visual Studio. Tu smo dosta kaskali za konkurencijom. Okej. Najviše sam uzbuđen zbog AI integracije u Visual Studio. Tu smo dosta kaskali za konkurencijom. Mislim da će to biti odlično kako bi izbacili. Strava. Sad smo ovdje malo na pauzi. U 11 kreće dalje sesije. Prvi keynote zvanično kreće MVP Summit. Juče je bio kao pre-conference day. Danas, sutra i prekosutra su 3 ključna dana. Petak je post-conference day. Sorry, your bag is open. Ništa. Vidimo se. Da, svako ide na svoju sesiju pa se vidimo posle. I evo krenuo sam ka zgradi 36, tu je ekipa koja
izlazi i ide ka svojim zgradama gde šta slušaju. Ovi shuttle basevi su mi jako zanimljivi i ovaj kamion, gledajte okruženje. Ovde levo se gradi još nešto novo. Jako sam srećan što je danas lepo vreme, biće malo napolju, ali meni je dovoljno da bude malo sunca i već raspoloženje i sve ostalo bude strava. Mislim da je tema Excellent MVP Summit, tema vezana za Excel. Tako da verujem da će svi MVP-evi koji imaju iole dodira sa Excelom biti na ovoj sesiji, da vidimo šta je to novo, o čemu ćemo pričati i što nas čeka u Excelu. Pa hajde vidimo šta je to. Evo da vam se javim, imali smo sastanak sa inženjerima koji rade na različitim segmentima Excela. Bilo je baš strava, ali kasnije ću vam pričati o tome ono što sad sam htio da podelim s vama, to je pogled. Znači gledajte ovo. Kako izgleda ovdje. Gledajte ovo drveće. Znači nenormalno nekoliko veliko. I da uživate na pauzi uz posla. Ovo mi se najviše sviđa što dođete ovde, je baš inspirativno i ceo kampus je ovako u šumi, tako mi je to baš, ja znajući sebe, to mi je baš velika inspiracija da budem tako okružen drvećem zelena i onda ste u kuhinji, možete da uzmete nešto za klopu, po nižim cenama naravno, ali kupuje svako ono što hoće, imate gomilo različite kuhinje. Ja sam došao u kuhinju, uzeo neku klopu, imam bukvalno 5 različitih kuhinja, ja sam uzeo neki burger i kocu. Danas jeste sunčan dan i onda je baš onako lep osjećaj kad se probija sunce kroz ove šume. Za par minuta mi kreće sledeća sesija, a nakon toga verovatno idemo malo u šetnju po svijetu, vidimo se čas. I još jedna sesija koju smo planirali i gledajte kako je lep dan. Vidite ovu šetnicu, ovo je milina, zamislite da ste ovde zaposleni, idete ovako sa posla, gledajte ovo. Mnogo mi se sviđa. Da, kao da ide neki potok. Da li trebaš skidati ovo čuva? Ma sad to nam je trebalo samo za kino. Kako ti je bilo na sesijom? Na sesiji je bilo top. Baš dobro, ima mnogo dobrih stvari. Kao što sam rekao, developeri nisu spremni šta će da se dešava. Lani ja smo upoznali baš onako ozbiljne glavi sveta.NET-a, poput Davida Fowlera recimo. Jako dobrog inženjera koji radi na .NET Aspire. Baš sam srećan zbog budućnosti koja nas čeka. To je lepo čuti već posle prvih par sati. Da. A sad sam još srećniji, izvini, što idemo u razgledanje. Pogledaj kako je vreme. Da, gledajte kako je vreme. Gledajte i ovu šetnju, brate, gledajte ovo. U što šetnju? Bilo mi je strava jer smo isto imali sesiju sa ljudima koji rade na razvoju Excela. To je bilo baš cool, pričali o tome na čemu rade i sve ostalo, podelili insighte. Posle toga smo imali jednu specijalizovanu sesiju koja je bila konkretno za neke stvari koje dolaze. Pod NDA sam, tako da ne mogu da govorim tačno, ali generalno bilo je jako zanimljivo, puna sala MVP-eva samo za Excel i onda smo svi generalno diskutovali i nakon toga o tome šta su ljudi zapravo predstavili, šta nas čeka. Konstatovali smo jednu zanimljivu stvar, a to je da super su svi feature-i koji se na primjer baziraju na AI-u, ali taj AI ne uzima u obzir kritičko razmišljanje u kontekstu da li su tebi, na primjer, podaci dobro sređeni kao polazna osnova. Jer šta god da pitam ChatGPT, on će reći kao može, kao evo ti formula i evo ti rješenje i onda će samo produbljivati lošu početnu tačku samih podataka jedna od zgrada. Prelepo. Vidite ovo. Gledajte. Ja sam oduševljen. Šta sam htio da kažem, koliko je zapravo važno da mi jačamo tu ekspertizu i da znamo da li ima smisla to što nam AI daje. Koje su zapravo optimalno rješenje. U ovom trenutku nije u stanju da nam da najoptimalnije rješenje, nego mi zapravo moramo da razaznamo koje su to optimalne rješenja, pa da nam on pomogne u generisanju svega toga. Dakle, u narednim godinama mislim da nas čeka značajni rast produktivnosti što se tiče svih ovih alata, ali on će postepeno dolaziti. Mislim da je jako važno da jačamo veštine i postojeća znanja vezana za to kako raditi u Excelu, šta on sve može, na koje sve načine može da reši problem, ali da se oslonimo samo na AI, treba će još vremena da bismo u potpunosti mogli, ajde kažemo, da računamo na njega. Ne mogu da kažem da ćemo doći do tog trenutka jer će vjerojatno da se podigne na sledeći level, ali eto, samo kažem da ChatGPT, Copilot i sve ostalo će nam davati odgovore u ovom trenutku. Samo što god da pitamo, on će reći da, mogu da ti rešim. I to zapravo mislim da i predstavlja malo problem. Ono što je također sad zanimljivo, gledajte ovo, Thermal Energy Center. Ovdje postoje generatori, vidite ovo, znači neverovatno kako izgleda.
Ne, dobro smo imao levo. Levo, da? Da, kompleks koji zapravo snabdeva sve ovo termalnom energijom. Znači ne betonira se, nego se stavljaju, vidite, ovi sitni kamenčići. Nema potrebe da se betonira to, nego se stavljaju sitni kamenčići i onda možete uživati. Još jedna stvar koju hoću ovdje da podelim, kad se približavate pešačkom prelazu, svi stanu i vi onda prođete. Dakle, nema brze vožnje, nema tenzije, nego ljudi kada vide da se približavate pešačkom prelazu stanu i sačekaju. Dakle, nema veze što ste vi daleko, oni će stati, sačekati i vi prođete ulicu. Koliko volim ovu prirodu, brate, koliko volim ovo zelenilo, znači gledaj, sad je mart mesec. Možda zamisliš kako je ovde u maju, brate, jun. Da, ono što mi je isto bilo zanimljivo ovde, vidite ovo drveće. Kao korenje drveća, obično, kod nas ga poseku, zato što ne može da se sadi ovako, korenje će da uradi bilo šta, ali ove ploče, ovo su kao betonske ploče koje su jedna pored druge i onda kad koren drveta počne da diže, on podigne ove ploče, ali one se vidite kako se one prilagođavaju. Onda uvijek možda zamenite ploču ili sve ostalo. Bukvalno. Evo, za ptičice isto se stavi ovako. Lane, look at the mountains. Yeah. Šta je sneg još? Pa šta ti je čovjek? Kopovnik bre. O, gledao. Šta? Okay. How much time you said? 30 minutes? Oh, it's like 30 minutes. So, around the spinning wheel, you said? Yeah, Okay, on the we- right we- side. you know where that is. Yeah. Prelazimo most između So Sjetla i we're walking around there? Bellevue. We saw the wheel, so Yeah, O, gospodin, vozi za zaustavnom trakom. In the center of Sofia. A pričaj se srpski, verujem.